hita na uli na naeng sijangkononta marhitehite parsaoranta tingki on, i ma na tarsurat di buku Lukas bindu 24, mamungka sian ayat 1 sahat tu ayat 12. Alai di ari parjolo do ari Sabat, ro ma nasida mansai sogot tu tanoman i, mantat na hushus na pinature nasida. Jala dung bongor ndang jumpang nasida bangke ni Tuhan Jesus. Alai mabiar ma rohanasida jala unduk nasida manaili. Gabe ninna halak ondeng ma tu nasida, boasa luluanmuna na mangolu di inganan ni angka na mate? Ai didok do ingkon pasahaton Anak ni jolma i tu tangan ni halak pardosa. Jadi marsilangkonon, jala mulak mangolu ma Ibana di ari patoluhon. Gabe mulak ma nasida sian tanoman i, dibaritahon ma sasudena i tu na 11 i dohot tu donganna saluhutna. Hira tulitulian do angka i di rohanasida, jala ndang dihaporseai. Holan i ma sahatna. Di hita saluhutna amanami, inanami, ianggo pesta Paska, ulaon na bolon, ulaon las ni rohanta. Sahali sataon tapestahon do di HKBP jala mangolu do hita disi. Inti ni Paska i ma hehe sian na mate. Asa Paska i gabe pesta kemenangan ni halak Kristen di sandok portibi on. Ala boha? Ala ternyata ndang tanoman i ujung ni pardalanan ni Jesus. Asa ndang tanoman i gabe ujung ni barita manang pardalanan ni Tuhan Jesus. Ianggo di sangkap ni Jahudi, dung mate Jesus nian, putus ma cerita taringot tu Jesus. Ai molo tabuon annon, gabe tanom ma barita ni Jesus. Alai ternyata daong. Justru barita Paska i do laos pabalgahon goar ni Jesus sandok di portibi on. Maka kuburan tidak satu-satunya menjadi perjalanan akhir Yesus. Jala laos i do nang ahu dohot hamuna amang inang. Ndang tanoman i ujung ni pardalanan ni Jesus. Laos i do sebenarna amang inang na pinajolo ni Jesus taringot tu hita. Tutu do mabiar jolma laho mate, alai ndang pos rohana laho hehe. Ise jolma na so mabiar mate? Sude do jolma mabiar mate, alai ndang pos rohana hehe. Ai Jesus do buhabaju ni na hehe sian na mate. Molo hehe pe si Lasarus sian na mate, dipabangkit Jesus si Lasarus, mangolu ibana, alai mate do muse. Alai anggo Jesus, sahali ibana hehe, hehe sahat tu sadari on. Amang inang, i ma tona na parjolo di Paska on. Tutu do mabiar hita mate. Jala i do na diambil alih ni Jesus. Jadi molo adong jolma pagaranggaranghon, ndang mabiar ahu mate ninna. Hera sangsi do tuson. Sedangkan linta do manduhit, nga ipalealea linta i. Linta. Saompu linta i dipalealea. Kurang ajar, kurang ajar, binatang. Apala linta. Ala ni biarna. Apala gelleng do rongit. Na biar angka hamu didohot rongit. So tung mate hita. Alai anggo minum tuak. Lanco mabiar do jolma on. Didok muse ma i obat ni Covid. Malo ma i hamu sere-sere. Sude do jolma mabiar mate. Molo mabiar pe jolma mate, so tung ndang pos rohana hehe. I do na rumingkot. Olat ni i do i pangantusion ni, unang pola tapaganjang rupani. Parjolo ma santabi di angka na mabalu. Ba, di dia amanta, nga monding amang. Bah, i do, nga isuru gue. Alai ba tenang ni disi. Pajumpang gue do muse dohot imana si, sedih bohong. Ai molo tandaonmu dope keluargamu di surgo, repot do i. Pe ndang repot. Dung hehe ma jolma sian na mate. Na pasti di surgo, ndang na naeng mangurupi hasomalan di pintu pohan hamu disi. Ha? Pohan tonga. Ndang na marhahamaranggi jo. Ndang na mangurupi ulaon na adong di pohan tonga hamu di banua ginjang. Au boha. Toe ma. Pajumpang gue iba haduan, mate ma na marutang on. Hamu ma utangna tu hamu. Tor pe, ndang do mate. Nituntut haduan di banua ginjang. Manang adong ma kredit na so lunas. Ro ma parkredit on, ndang pola, ndang pola ituntut keluarga i. Eh, boha? Tatuntut pe haduan dung hehe imana tu banua ginjang. Taboan ma pe buku aja. Ndang adong be. Nah, na pasti amang inang, na pinajolo ni Jesus, ibana buhabaju ni na hehe sian na mate, mangihut do nang dalan ni angka na porsea tusi. Molo tung pe marbisuk hita manjaga hahipasonta, so tung hatop hita mate, alai na rumingkot, so tung ndang porsea hita di Tuhan i, na hehe do jolma sian angka na mate. I ma na parjolo. Na paduahon barita ni Paskah, hita pe longang do. Boasa pola ringkot Tuhan i gabe jolma? Ia torus sian ma Tuhan i tetap gabe Tuhan. Hita on manusia on tetap jadi manusia. Alai boasa ingkon tubu Jesus jala mate? Sasintongna ndang nyambung be hita tu Debata. Alani dosanta ndang nyambung, boha ma na so nyambung? Buat jo tongkok ninna, ibuat simin. Hera songon i ma, ndang nyambung be. Tuhor jo korek ninna. Di dia do adong dapot goreng tonga borngin ninna, ndang nyambung be. Alani i do adong barita songon on. Adong ma sada amama. Sadari on contoh sude amama do. Ala pareon ni ama. Ala memang jotjot do ama on ndang hehe, alai hehe a. Hamu do manortor di data ngau ya. Ringkot jujur. Dung i marbarita ma sahalak ama. Huting nami lae na oto ani lagi. Sadihari adong sikola huting. Ro ma amanta. Ba. Adong ma huting nami lae 10 taon torus oto i. Boasa? Ro udan nantoari sada. Hape parjolo biangta tu jabu. Jadi mabiar ma huting on tu jabu. Dung i sai hudokkon. Masuk ho. Masuk ho. Sini, ulang ho masuk. Ujungna lak mate ma huting on, lok isi na rohangku. Garuk-garuk ma au. Masuk ho inna tu huting. Boha hian do tompu i si huting i. Masuk ho huting inna. Olo lae, alai jolo kaluar ho asa masuk ahu. Kan bingung do hita. Alai ndang nyambung be amanta i tu huting i. Ai huting i ndang jolma, jolma i ndang huting. Ingkon jolo huting nama hita. Asa domu tu huting. Ua porsea hamu. Molo adong pe malo otik panangga manang huting, malo otik do i. Malo otik contohna molo mabiar pe huting manang kogulamo na nilotakan do i. Ndang na diboto i, on tahe ikan ni tuan rumah. On ikan ni dakdanak i. Ndang adong di ampunata. Kira inna tu dongan na huting ndang mungkin. Songon i ma jolma i ndang diambung be tu Debata. Masuk ho, muba ho, ninna Debata, ndang diambung be. Ai nga sompong be pinggol ala ni balga ni dosana. Nga nengel be hita ala ni sursar ni pangalahonta. Ujungna boha nama asa diambung? Debata i ingkon gabe jolma. I do i amang inang. Ai sai maralasan do jolma on ndang hutanda Jesus. Ndang hutanda Debata. Sai maralasan do jolma on ndang adong Debata. Ujungna songon ho amang, ro ma Debata, i ma Jesus. Sahalak baoa. Luar biasa. Jadi molo adong mandok amang inang, angka parari Jumat on, angka donganta on, bocir sudah do sipata. Donganta parari Jumat an. Islam hamuna. Ndang mungkin Islam i do goar nasida. Adong goar i so polisi ate, so takut di dalam. Nah, sai adong do bocir soada dibaen nasida. Ai dia do dalan ni Debata gabe jolma? Alusna asa nyambung jolma tu Debata. Ai ndang mungkin gabe Debata hita sude tingki. Asa nyambung. Ibana do gabe jolma. Jala bagas do pangantusion ni amang inang marhite-hite pestanta on. Jadi dos rohanta. Sadia leleng ma baenonta jamita on. Oke. Sipata hami pandita on amang, nga mabiar hami tu hamu ruas. Holan hamu do so mabiar. Boha ma na hehe. Jadi molo adong na martubu-tubu, na hehe hamu ma. Baik, i ma barita ni Paska na ingkon sipeoponta, sihaporseaonta, jala tahirim tu Debata. Marnampuna hita amang inang di haheheon ni Jesus. Marnampuna hita marhamubaon, apalagi umbuk na haporseaonta di pesta Paska i. Jala di bagasan sadari on, parheheon Ama na gabe sada ulaonta na mansai ringkot di pesta Paska. HKBP biasana asal pesta Paska parheheon ni ise be dibaen? Alusi hamu jo na tulang. Parheheon ni ina. Kan terkenal do i. Ia angka boruboru. Ima, di dia ma ama-ama pada saat ini? Alusi hamu. Bah, ima. Ima kejadian ni haheheon sahat sadari on. Bereng do godang di angka ina-ina on. Jadi, ndang mungkin na lelu alo godang. Sungkun-sungkunku, ia angka amanta. Ia, ampun. Oke, ya. Ima. Laos na masa di pesta Paska i do na taida, i do umbahen na spesial do di ahu tingki on. Ai na so normal angka parheheon ni ina do di HKBP. Alai anggo di Pohan Tonga parheheon ama. Jadi sai martangiang i do na uda. Ue Tuhan, unang do Ho mahehe halak i baru modom. Jala boi do on amang inang na gabe barita di hamu saleleng mangolu. Tabo ma kesaksianmuna hamu angka amang. Di tingki ro Pandita Toho Sinaga di pesta parheheon ama Pohan Tonga. Sian i ma ahu muda sahat tu sadari on. Atik pe songon na maol do huida. Boi ma barita na arga i nang di pinomparmu amang. Dung huantusi lapatan ni Paska i, mulai sian i ma ndang hea gogo sorangku tu inanta. Merdeka lagi. Ibela na repet giliranmu. Mulai masa ma Paska i, ndang olo be ahu marmeam-meam di labo. Ndang olo be ahu manangko hepeng ni inanta manuhor chip. Jala amang inang, boi do metmet rohanta disi. Ia si Maria, ia angka boruboru nunga laho tu tanoman i, abit pe na lupa do nasida di hata ni Jesus. Alai metmet do rohanta mungkin amang inang, angka amang, di dia angka amanta? Marbarita do si Maria Magdalena, marbarita do angka inanta. Alai anggo amanta pada saat i, songon sisean na parjolo i, ndang porsea. Amang, boha do baenonta marhite-hite parheheon on tangkas angka na uli di tonga-tonganta? Adong na naeng hudok taringot tu parheheon ni ama on na parjolo. Kunci perubahan keluarga adalah suami. Ndang tarpauba keluargam amang, anggo so muba hamu. Alani aha, Biki? Tung marminggu inanta, hamu ndang, hera so adong do lapatan ni i di hamu. Tung tabo i lompa inanta. Baen hamu, ahu somal do jamita on. 2 jom mangalompa ina-ina i. 2 menit dia tu pokok sada-sada. Bayangkon ma. Adil do i? Tidak. Marmutu muse. Jadi bagian dalam baik. Ade. Kan porsea hita disi. Ia ro tondong. Songon inanta mangalusi, tepat boho. Jadi mauliate ma lae, nunga ro hamu. Ahu ma mandok hata. Songon i sahat sadari on, ndang adong dope raja hata ina-ina. Memang ragu do i, gabe raja hata laho. Maksud tu, na naeng marraja hata ia do i marbete-bete. Alai na naeng hudok, suami adalah tonggak perubahan keluarga. Santabi, molo tung adong hamu donganku na pogos, sapogos-pogosna sampe na pogos jong. Alai didok roham ma amang naeng mamorajok ho, dipasobu-sobu ho inanta, takkan terjadi apa-apa. Takkan terjadi. Boi do dua hali gogo ni inanta mangopat di hau mangalasi ho. Boi do marlipat ganda gogo ni angka ina, ala disi ho amang, dia merasa terlindungi, dia merasa termotivasi. Alai inanta do manggadis gogo, ho marisak-marisak. Itu dulu orang gaji. Tuh, mama tuh nani. Tuh, mama, dang, dang, tong, yang ini tuh, sono. Tahirim ma amang inang angka ianakhonmuna, gabe singkatmuna pamajuhon keluarga, pamajuhon huta, pamajuhon HKBP on. Alai molo ndang adong dope haheheon ni angka ama, susah akan terjadi perubahan apapun. Boasa? Hita do pimpinan. Molo pimpinan ndang mallabu be, tabayangkon supir. Supir rupani. Dibonceng ho ma manang ibus ni keluarga i, amang kan? Dibonceng ho ma. Boha ma panurirangmu disi? Molo ndang gabe sifatmu gabe supir na menyelamatkan. Alani mohon ni ate-ate ma amang, bereng ho manangis i. Rokok. Itu pun rokok. Hape pananggilan malo. Mangelak. Ho ma da. Korban keluarga. Takkan terjadi perubahan apa-apa. Tobat ma hita. Unang be sai kelemahan ni angka ina, sai tabajungkit-jungkit. Jala So tung adong amama lebih ina-ina sian ina-ina. Ai boasa olo amama pamalo, anggo i tong atau kusongga. Jadi, bisa sago ono. Ia pareman ama do songga. Ai boasa do ina-ina songga. Disi do kehadiranta songon uluan di bagas i, supaya keluarga merasa terlindungi. Amang, kunci perubahan keluarga adalah suami. Tolong. Masih kita ulang di program. Nanti. Masih kita ulang di. Aku mangkatai itu sama-sama lapo. Terus dia ngomong. Masih teleponan. Jelek, jelek, jelek. Ada di masjid apa? Idong, itu. Udah lama ini. Saya. Unang pola, unang loas ni tarulang pola ni. Hehe ma. Ndang adong mauliate amang, serius buan. Serius. Artinya serius. Bahasa main apa gak adong kau? Nanggo na jolo serius. Ndang serius. Serius i. Pelihara manuk i nanggo pala 100. Lea serius i. Sai do manuk na 100 i pasikolahon gedegta i. Molo huboto hubereng ndang sanga memang mardalan di dope tu dua taon. Ndang apala adong na tarulang huida. Berarti sebelum sae parheheon on, na hehean na sida. Oke, i ma na parjolo amang inang da. Kunci perubahan keluarga. Molo tung pe didok roham amang, manari hepeng ho tu jabu. Molo tung pe didok roham amang, bahwa godang dilehon ho arta tu inanta, alai tahe. Asa ndada holan i na ringkot di nasida. Alai adong ma perubahan na mansai tangkas. Unang be sai holan ina i gabe boban. Unang be holan ina i palindangi songon peristiwa Paskah na parjolo i. Na paduahon, boha do posisi ni ama di Alkitab? Na parjolo didok Debata Ama. Aha muse didok Ama na di surgo. Aha muse, Jesus i baoa, ndang boruboru. Jala parompuan i didok ingkon unduk tu ama songon Kristus ulu ni huria. Luar biasa do memang tempatmu amang, tempatta di Bibel i. Sasintongna holan pandohan ni Kristen pe, Amanami na di banua ginjang, nga ingkon umbursu hamu marminggu. Ai donganta do hamu na i ginjang i. Donganta punguan ama. Sasintongna ndang adong di halak Kristen, ale inanami na di banua ginjang. Atik pe marharoroan i sian hasomalan manang tradisi ni Israel bahwa laki-laki adalah pemimpin. Alai sahat tu sadari on, holan mambege hita amang, ndang na biar. Ale amanami na di banua ginjang, yakin do au angka ina on nga olo martangiang on di jabu. Aha ma tangiangna? Ale amanami na di banua ginjang. Luar biasa do bursu amang. Tarsongon amang na i sorgo i. Ai so boi taihuthon. Jala gombaran ni Debata do nang hita di tongatonga ni bagas. Karena Allah itu Bapa. Gombaranna ma hita amang di bagas. Amanami na di banua ginjang. Jala Jesus pe tubu ingkon baoa. Boha hian na ro molo boruboru. Ndang adong persoalan memang. Alai songon i ma cara ni Debata laho mangkirim dohot mangkasiholi. Barani do mandok i, asa adong haheheon ni baoa dohot ama di sandok portibi on. Harus ada. Jala amang inang, na so tabilangi do kelemahanta maradophon angka ina i. Ilean ma kopimu tiap pagi, ni? Dok hamu do mauliate. Didok ma inang. Jaba kan ho. Ia aha ma. Moru harga diri songon ama. Mauliate da omak ni Nurpince. Moru. Moru sangapmu. Dek. Alai i pe ndang diulahon ho bapa. Tanggo. Anggo au sian somal ho iba. Molo ilian tes, ilian indahan, mauliate da, mauliate da, mauliate da ma. Molo ilian kepeng, mauliate da, tapi. Ya. Jala molo songon i do wibawa ni baoa manang ama di Bibelta i, dos ma rohanta. Tabaen ma nang singkat ni Kristus hita di bagasta. Mangkophop, mangajari, dohot padamehon keluarga i. Ama na marsahala ma hita sian Paskah on. Ai aha do sahala? Aha do sahala tahe angka bapa? Sahala. Wibawa. Wibawa, berwibawa ama i. Molo tajaha di Markus 1 ayat 22, marsahala do Jesus mangkatai di angka pangajarionna. Maradophon halak Jahudi dohot angka sisean. Marsahala. Nga marsiajar hita ra angka amang. Apa artinya the power of words? Kekuatan kata-kata laho mengubah kehidupan. Kekuatan kata-kata untuk mendidik anak. Kekuatan kata-kata untuk manganju istri dohot mangellem istri. Harus kita perjuangkan dan kita harus memiliki itu. Unang sai holan sinamot silehon 500 i pangasahon hamu. Tangguh. Alai nunga ringkot di hita gabe ama na marsahala songon Jesus na mangkatai i, lambok, manginona, marlapatan, marhagogoon. I ma sahala. Ai ndang marsahala inna roham amang. Molo mangkatai hita tu keluarga manang tu inanta. Sala ma isi ma. Na tarlambat hami. Aturan jam 10 hian do roster mulak. Jala nga tarlambat au. Mabiar au mulak. Jam 10 pagi ma tumagon. Alai unang mangalo maksudhu. Marsahala hita. Na so ngernger ni aja hita da. Nga rantalo mauliate. Baju te cuci lopa indahanta. Hasuda ni taon i. Saotik pe putas baguru i, mate pe putas. Alai inanta on pe ra nga inon Debata ale Tuhan. Inna boha pe amanta on. Sian Ho do on. Ni, sian Ho inna on. Contoh. Marsahala. Adong ma wibawa ni hatanta di jabu amang. Nunga ya, nunga songon gaki be dakdanak i be. Asa. Jala unang jo sai pandok hamu maos tu dakdanak i mamereng tu pudi. Bapa na jolo i mangallang gadong do. Ho ma i. Jamanna do i songon i. Unang sai pandok tu dakdanak i. Dulu bapak mangallang gadongnya. Tor do dakdanak i. Patut ni songko tinggal. Age, na sinta i kira. Na so ialusi do, unang. Alai boha do marhite sahalami. Boi nang keluarga i marpanatap tu solu do. Asa mulak haduan angka anak dohot boru on. Bangunonna ma huria on, bangunonna ma huta on, bangunonna ma keluargam. Dung hasea au di Amerika, dung hasea au di Jakarta, dung hasea au di Filipina, sahat tu Palibu. Marsahala ma di jabunta. Ate angka amang. Jala Jesus na marsahala i do na sahat tu sadari on na tahaporseai. Mangalehon hita do, pos ma roham amang inang. Pos ma roham angka sude ruas ni huria. Di Paskah on ma sai tangkas. Molo tajaha di buku Mateus dohot Markus, aha didok parompuan i? Ise ma hita naung mangguling batu i da? Ndang adong na tolap. Alai sahat nasida tu tanoman i nunga ungkap be tanoman i, nunga magulang be batu i. Amang inang, Au boha i, gabe sidalianta tong hurang semangat na mandalani ngolu on. Hapogoson, pendidikan yang tidak ada dan sebagainya. Tetapi ketika Paskah ini berkuasa dalam diri kita, ingot ma amang inang, diboto Debata do adong na so tolapmu be na mangolu on, asa Debata disi karejo. Alai na tolapmu amang inang, na pinangido ni Debata, Paskah ini menjadi starting point saudara untuk melakukan yang terbaik selama hidup kita. Diboto Debata. Jala ndang diloas lilu saksi ni Paskah i. Ditongos do surusuruan. Unang lului na mangolu di inganan ni na mate. Sahali nai amang inang, semangat. Diboto Debata do tangkas adong na so tolapta di ngolu on, asa Debata disi mangurupi, mangula dohot mamasumasu. Dan itu juga berita Paskah yang luar biasa. Jadi ingkon i ma nian amang inang, asa boi Ama na marsahala i taboan nang tu tongatonga ni bagas. Tu ise do tahe didok Debata ingkon hir hodokmu mangalusi panganon? Gugu Jepang. Dewa. Nga tong mo paroak ini no. We, sabar ham, sabar ham. Wa be no. Molo tung pe songon hami dilehon Debata tu hamu, sabar ham, sabar. Ai hami pe jujur do, sabar mamereng hamu. Iya. Tu baoa do didok ingkon hir hodokmu. Sada Musa 3 ayat 19. I do umbahen na di awal nangkin hudok, so tung gumodang hodok ni ina mamingkiri keluarganta. Ndak bisa. Ingkon hir hodokmu mangalului sipanganon. Lapatanna songon on, ala ringkot do pangantusion on. Di tingki di porlak i nasida, ndang pola songon i muse na mangan. Holan male altup, male allakkon. Holan i altup na so ialtupon. I ma parmaidaon na di parsitongaan ni. Ai ndang bahasa Humbang altup. Ai au parhumbang on, parsiborong, ai parlintong ni uta roha tu ni. Sanasi bo hita mangolu. Dung dipaharuar ma kan. Tetap do disan nasida, tujuan ni porlak i, mangan sejahtera, alai aha i do? Ingkon hir hodokmu. Di sini juga sejahtera, di luar juga sejahtera. Tetapi kuncinya, engkau harus berpeluh. Sifatnya harus kerja keras. Jala i do ra angka amang inang na boi mambahen hita menemukan titik kesadaran keberadaan suami di tengah-tengah keluarga. Dan itu akan menjadi awal perubahan yang baik di tengah-tengah keluarga kita. Alani i, molo gabe marsahala hita sahat tu huria nian, hubuhai nangkin di jamita i. Peristiwa Paskah na parjolo na gabe sitindangi dohot panindangi i ma parompuan. I do na masa sahat tu sadari on di HKBP. Ai angka ina do pangisi ni gareja, apalagi HKBP. Alai anggo diboan tonga, imbang do hubere. Mudah-mudahan ma tu joloan on. Alai bereng hamu ma HKBP. Tolu paropat ina, saparopat ama-ama. Adong muse do ama-ama on perasaan burju. Ipataru do inang i tu parari Kamis. Imana, lintu tapi mau. Sebo ama. Alai ni rasa do imana si satonga marminggu. Ai hamu tu le marminggu. Bah, au le, molo so marminggu pe au, ndang apala na so marminggu. Puasa. Hupataru do inanta tu pintu ni gareja. Bah. Jadi dung i, bah, mulak au. Mulak inanta on sian gareja, so les hamu anak ni jamita, omak ni Tirulan. Mudah-mudahan ma angka inanta on ndang sala mangalusi. Asa rap muba hita di Paskah on. I ma da. Jamita ni Pandita Toho nangkin selama Paskah i, tu ho sude, tu ho, tu ho, ndang adong be hadang. Geor nama hamu sahat tu Paskah na taon i. I nama i. Alai tong do angka inang, liat hamu ma tong dukungan tu angka amanta inang. So tung so margosok salawarna. Ai boha be annon ninna laho tu gareja, salawarna pe ndang digosok hamu. Boha parborhani tu gareja, ai lasna pe ndang dibaen, baen be si. Gorgori ma i, dung mau, kasian. Dung mau maridi ma ho. Ai molo ndang sala mangetong au, atu tahu ko maridi. Dung mau, dung. Layanilah suami itu dengan baik. Aku yakin seluruh suami siap berubah. Dan semakin cepat berubah ketika istri ada yang hebat juga di sampingnya. Saya yakin juga putra dan putri Batak adalah putra-putri yang terbaik ketika ada suami na marsahala dan ibu yang menjadi tiang doa, ibu yang menjadi ibu yang hebat dalam mengayomi keluarga itu. Alai anggo persoalan i, inang, torus ma dasdas amanta da, asa marminggu. Anggo hipas dope amanta, dasdasi ma torus. Molo so ibege pe manang ndang olo, dasdasi ma torus. Dia sudah ni apa dite so. Ai na so iarahon ho do amanta inang marminggu. Huarahon do amang. Arahon ma torus da. Sahat tu na mate. Sahat tu na mate. Be i do ukuran. Alai hamu inang ndang boi so. Diparar Debata do hamu sitindang ni Paskah. Nang maradophon rasul na parjolo, songon i do angka amanta. Jadi unang las i pasombu songon i. Hami pe sadar do jugul. Alai unang pasombu hamu. Ate, unang. Molo so laho hami tu lapo, ro hamu. Na dung na marbalai do i lapo, so laho ho. Mang, oh ya, mang. Sipata olo di gatal-gatal tu halani laho, tapi so gatal-gatal. Gatal-gatal songon i. Oke. Dukunglah ibu ya. Dukunglah. Torus ma dasdas. Molo ndang olo amanta i mambaen tangiang sahat so dapot di jabu. Torus sungguli. Alani i ingkon rap mangan. Godang dope songon donganku na saumur. Ndang masa mangan di humbang on na jolo keluarga, anggo so rap dohot bapa. Jadi pe bapa on sipinsang do na jolo. Ai mulak ibana jam 10, gabe jam 10 ma hami na sahali pe mangan. Alai hinorhon ni aha? Parbiar do hami sude tu natuatua nami. Au siampudan ni keluarga Ompung Simson Manggitong ni huta. Adong do ra hamu songon murid ni na jolo di SMP 1, Guru Tumpak Sinaga. Nah, molo rap do ina i, sai manungguli, porsea ma hamu na. Hamu pe diparar Debata do manungguli hami. Hamu pe diparar Debata do patolehon hami. Hamu pe diparar jala dipake Debata do laho manuathon ama na marsahala. Alani unang pasombu. Jangan biarkan. Unang gabe cuek tuan nami. Cuek. Ai jabu tulang, na tulang. Baen jabu, molo ia muse na mangolu be, mangolu ia. Unang ya, unang. I jabu, i jabu tulang, i jabu. Molo ia muse na mangolu be, na mangolu. Wah, be bohong ia ate. Baik amang inang. Ala nunga mangajakku jamita on. Tanggo pe. Paola di poha tong au dope masa tabu jamita. Oke. Paskah yang menjadi pesta kemenangan itu, saya percaya bahwa saudara, ibu, bapak semua adalah pemilik dari peristiwa Paskah. Ketika Maria menjadi saksi pertama di Paskah itu, biarlah Maria juga menjadi saksi bagi kita, dan kita percaya bahwa Yesus sudah bangkit karena kubur itu telah menjadi kosong. Paskah juga mengingatkan kita bahwa kematian bukan akhir perjalanan orang beriman, bahwa kematian bukan akhir perjalanan HKBP, tetapi kematian juga adalah pintu awal bahwa tingkap surgawi akan dibukakan. Kenapa? Karena kebangkitan juga adalah milik kita. Dijoloani Jesus gabe huhalajon i na hehe sian na mate. Mangihut do langka ni angka na porsea songon i dohot Jesus. Di Paskanta sadari on, laos tahirim, taulahon Paska on i ma parheheon ni Ama di hurianta. Di bagasan tangiang na gogo ma hita, mangkorhon di tongatonga ni luat, mangkorhon di tongatonga ni huria, asa gabe tarida marhitehite parheheon ni Ama on. Tarida ma pangantusion dohot haporseaon bahwa bapa adalah kunci perubahan keluarga. Suami adalah tonggak perubahan keluarga karena dia pimpinan. Taingot amang inang, istimewa do sebutan ama manang kaum bapa dalam Alkitab. Ala didok do Debata Ama, didok do Ama na di surgo, ketika Yesus adalah juga laki-laki. Itu juga harusnya menambah efek takutta na martuhan on. Ingkon boi manambai biarta na martuhan on. Ai jotjot do hita dipajoujou nang di bagasan debit i. Marsahala ma songon Jesus na marsahala, na marjamita, mangkatai maradophon angka sisean nang angka halak Jahudi. Jala margogo ma hita nang mangula angka siulaonta siganup ari. Amang inang, gereja ini juga akan berkembang ketika para bapak-bapak juga siap menopang, mendukung, membangun pelayanan HKBP Pohan Tonga ini. Husungkun nangkin sintuanta, piga KK hita amang? 400 sekian KK. Marhite on, himpu hagogoon dohot semangatmu membangun Pohan Tonga, lanjutkanlah. Jala ndang taripar i sian babangkon mandok asa resort hamu. Molo tung pe resort hamu haduan, mudah-mudahan au ma pandita resort ma. Mudah-mudahan. Oh, i do. Ya, mudah-mudahan ate. Ya. Asi ma roha ni Debata marhite parjumpanganta, marnampuna ma hita di Paska i. Amen, martangiang hita. Dipuji rohanami Ho Tuhan di ulaon pamujionnami di bagasan sadari on di Paska na parjolo na marningot hami di haheheon ni Anakmu Tuhan Jesus. Laos di bagasan tingki on dipaumbuk hami Tuhan, huria, panitia dohot parhalado nang ruas, asa nang di bagasan tingki on pe i ma gabe pesta puncak parheheon ni Ama di huria on. Ale Amang na basa togu, dongani, ramoti ma secara khusus angka ama na adong di huria on, laho patubuhon semangat di keluarga nang huria, laho patubuhon sahala di keluarga nang huria. Jala pos situtu rohanami ale Tuhan Debata, molo si Maria na gabe panindangi ni Paska i, nang ama pe nang di tongatonga ni huria on, rade di bagasan roha nang haporseaon nasida, sitindangi ni Kristus nasida taringot tu haheheonmu ale Jesus. Jala sitindangi angka na denggan na uli ma di tongatonga ni luat on nang HKBP Pohan Tonga on. Ale Debata, mauliate ma di Ho di hatam naung tolhas i. Pasupasu ma i saluhutna, gabe tubu roha haporseaon di hami, marhite Jesus mauliate ma di Ho. Amen.